Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экспорт импортран икӗ хут пысӑкрах. Ют ҫӗршыва тавар ӑсатакансене ятарлӑ премипе чысларӗҫ. 50 ҫул тасатман пӗвене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Ял ҫыннисене пӗр шухӑшлӑ пулни тата халӑх пуҫарӑвӗсен программи пулӑшать. Туристсене илӗртекен логотип тӑвасшӑн. Ҫак ӗҫе ҫамрӑксене явӑҫтараҫҫӗ. Тӑрӑ юхать, чӳрече витӗр ҫил вылять, урай шӑтса пӗтнӗ, штукатурка хӑпӑнать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк шкулӗнчи 375 ача ҫакнашкал условисенче вӗренет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлӳ ҫуртӗнче пулнӑ хыҫҫӑн кунта кӑҫалах ҫӗнӗ шкул ҫӗклемеллине палӑртрӗ. Чурачӑк шкулне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенчех хута янӑ. Шкул тӑватӑ ҫуртран тӑрать. Пӗринпе усӑ курмаҫҫӗ, виҫҫӗшӗ санитари йӗркисене тивӗҫтермеҫҫӗ. Ҫур ӗмӗр ытла иртнӗ пулин те кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗ ирттермен. Апат ҫимелли вырӑн тепӗр ҫуртра вырнаҫнӑ. Шкулти спортзал ӗҫлемест. Физкультура урокӗсене урамра ирттереҫҫӗ е инҫех мар спорт керменне ҫӳреҫҫӗ. Чурачӑк ялӗнчи шкул, паллах, питӗ хӑруш состоянинче. Кунта кӗме те хӑраса тӑрас пулать паянхи кун. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев кӗске вӑхӑтра ҫак шкула ҫӗнӗрен тума пуҫласси. Савӑнтаракан япала ку шкул, ку ялта шкула тума ҫӗнӗ проекта хатӗрленӗ. Ҫак проект паян экспертизӑра пулнӑ пирки, ҫывӑх вӑхӑтра унтан тухмалла пулнӑ пирки эп паянтанпа ҫак ӗҫпе хам питӗ тимлӗн ӗҫлеме пуҫлӑп ӗнтӗ. Тӗп тӗллев ҫак проекта хӑвӑртрах экспертизӑран кӑларса тӗрлӗ майсем тупса шкула хӑвӑртрах тума пуҫласси. Тепӗр ҫивӗч ыйту ача сачӗпе ҫыхӑннӑ. Вӑл Ҫӗрпӳ хулинчи Кӑнтӑр 2 микрорайонта ҫӗкленет. Паянхи куна никӗсне хатӗрлесе пӗтереҫҫӗ. Анчах та ҫивӗч ыйту сиксе тухнӑ. Ҫурт айлӑмра вырнаҫнипе унта ҫумӑр шывӗ пухӑнать. Проектра вара шыв юхмалли хатӗрсене пӑхса хӑварман. Ку проекта улшӑнусем кӗртме хистет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ ҫитменлӗх ача садне вӑхӑтра ҫӗклеме чӑрмантармалла маррине палӑртрӗ. Проект тӑрӑх ӗҫсене чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Андрей Шоклев. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе Чӑваш Енре экспорт импортран икӗ хут ытларах пулнӑ. Ют ҫӗршывсемпе 500 ытла миллион долларлӑх суту-илӳ тунӑ. Чикӗ леш енне тавар ӑсатакансене ҫулталӑк экспортерӗ преми парса чысларӗҫ. Ют ҫӗршывсене тавар ӑсатакансем хушшинче унччен ытларах пысӑк предприятисем пулнӑ. Чӑваш Ене мӑнаҫлӑ тракторсемпе электротехника продукцине пула пӗлнӗ. Халӗ вара чикӗ леш енне суту-илӳ тӑвакансем хушшинче пӗчӗк бизнес та, уйрӑм предпринимательсем те пур. Уйрӑмах ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсене палӑртмалла. Ку тытӑм экспорчӗ ҫулталӑкра 30% ӳснӗ. Республикӑри 24 предприяти 37 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Кӑҫал ҫеҫ Польшӑна чей курӑкӗ, Канадӑна, Ирака, Молдавине, Афганистана пылак ҫимӗҫ ӑсатма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ продукцисем пирки каласа хӑварас пулсан иккӗмӗш ҫул эпир пирӗн патра туса илнӗ аш-какай ӑсататпӑр, Китая ытларах ӗнтӗ. Кунта чӑхӑн ҫунаттисемпе чӑхӑн урисем пӗлтӗр 5 хут нумайрах ӑсатнӑ эпир ку какая Китая. Хӑмла, хӑмла нумайрах хӑмла, гранулированный хӑмла тетпӗр ӗнтӗ эпир. Нумайрах, вунӑ хут нумайрах сутнӑ 2020 ҫулта, 19-мӗш ҫулхинчен. Ку направлени тоже малалла аталанса пырать. Азербайджана хӑмла ытларах сутатпӑр, Казахстана, Кыргызстана. Нумайрах сутӑннӑ хӑмла ку тоже ҫӗнӗ направлени. Унсӑр пуҫне сӗт, пирӗн сӗт ытлашши 200 пин тонна сӗт ытларах суса илетпӗр эпир. Ҫак сӗте ют ҫӗршывсене ӑсатма вӗренсе пыратпӑр. Типӗтнӗ сӗте ҫу тата нумай упранакан ультрапастеризованный сӗте пӗрне. Ҫав сӗте ӑсатма пуҫларӑмӑр, ют ҫӗршывсене мороженое сута пуҫларӑмӑр. Ял хуҫалӑх продукцийӗн суту-илӳ калӑпӑшӗ 38 миллион долларпа танлашнӑ. Ҫак юхӑма малашне те аталантарас тӗллевлӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ҫеҫ алла яхӑн пулӑшу мелӗ ӗҫлет. Вӑл шутра экспорта аталантарма пулӑшаканнисем те. Калӑпӑр, предприятисем курав ӗҫне хутшӑннӑ тӑкаксене бюджетран саплаштарма пултараҫҫӗ. Пирӗн продукци экспорта кайсассӑн, ку паллӑ ӗнтӗ, пирӗн предприятисем татах та аталанса пырӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вот пӗтӗм предприяти яланах рынокра хӑйӗн вырӑнне тупассишӗн ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Енчен те эпир республикӑра ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелесе пырсассӑн пирӗн ӳсмелли майсем, енсем тата нумай. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак ӗҫе малалла та ҫавӑн пек йӗркелесе пырӑпӑр. Ҫулталӑк экспортерӗ конкурса 111 предприяти хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ултӑ номинаципе палӑртрӗҫ. Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Республика. Республикӑри предприятисенче технологи хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвне мала кӑлармалла. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ростехнадзор управленийӗн Атӑлҫири ертӳҫипе Азат Мумбаракшинпа калаҫрӗ. Ӗҫ вырӑнӗнчи инкексене асӑрхаттарма цифра майӗсемпе усӑ курмалла, палӑртрӗҫ тӗлпулура. Регион экономикине аталантарма ҫӗнӗ производствӑсем хута каяҫҫӗ. Вӗсене тӳрех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑларса уҫмалла. Чӑваш Енре ейӳ тапхӑрне мӗнле хатӗрленни тавра та калаҫрӗҫ. Шыв илессинчен сыхланмалли ӗҫсем туса ирттернӗ. Синкерлӗ лару-тӑру килсе тухас пулсан яваплисем хатӗр тӑраҫҫӗ. Кӑҫал «Хӑтлӑ хула таврашӗ» федераци программипе Чӑваш Енре 30 кану вырӑнне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 340 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Малашне вара хӑш лаптӑка тирпейлессине халӑх хӑй палӑртӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство министерстви пурнӑҫа кӗртнӗ ятарлӑ платформӑра ку е вӑл районти хӑш общество вырӑнне хӑтлӑх кӗртмеллине суйласа илсе дизайн проекчӗсемпе паллашма май пур. Сасӑлав ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать. Унта 14 ҫултан пуҫласа кашниех хутшӑнма пултарӗ. Ҫакна валли патшалӑх пулӑшӑвӗн порталне кӗмелле. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче ӗҫлекенсем ҫакна мӗнле тумаллине тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнлантарса парӗҫ. Унсӑр пуҫне сасӑлава хутшӑнма волонтерсем пулӑшӗҫ. Чи нумай сасӑ пухнӑ вырӑнсенче вара ҫитес ҫул хӑтлӑх кӗртӗҫ. Эпир палӑртнӑ виҫӗ лаптӑк ҫӗнетме. Ҫавсене валли эскизсене, проектсене тунӑ ӗнтӗ. Халь кӑларатпӑр халӑха валли. Вӗсем хӑйсем суйласа илсе, ҫак вӑл пирӗн пулать селора Красноармейскинче, хӑш лаптӑка вӗсем шутлаҫ паян пӗрремӗш очередь тума, ҫавшӑн вӗсем сасӑлаҫҫӗ. Кунта каласа хӑварас пулать, ҫак лаптӑксене унта пирӗн игровой площадкӑсем, ҫавнашкелех сквер те пӗр ҫавнашкелех. Ку мӗнсене ӑҫта ҫӗнетмеллисене эпир халӑхпа пӗлтерех пухӑннӑ, пухӑнса пӑхса калаҫнӑ. Кӑҫал ку программӑпа Шупашкарти «Салют» культура керменӗ умӗнчи лаптӑкра тата Юман катинче ӗҫсем пуҫланӑ. Ытти муниципалитетсенче ҫитес уйӑх вӗҫӗнче пуҫӑнмалла. Унсӑр пуҫне картишсемпе тротуарсене хӑтлӑх кӗртме, ҫавӑн пекех ача-пӑча лапамӗсене тума республика бюджетӗнчен 1 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ку нухрат пулӑшнипе 317 объектра улшӑнусем пулса иртмелле. Шупашкарти Хӗвеллӗ бульварта кӳмесене ҫӗклекен хатӗр ӗҫлемест. Кун пирки микрорайонта пурӑнакансем Олег Ладыков ирттернӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Хӗвеллӗ бульварти картлашка тӗлӗнче кӳмесене хӑпартмалли хатӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вырнаҫтарнӑ. Микрорайонта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл пӗр кун та ӗҫлемен. Халӗ ҫитменлӗхе пӗтернӗ. Ку хатӗр сусӑрсен кӳми валли ҫеҫ. Велосипедсене тата ача кӳмисене хӗрринчен туртса хӑпартма пулать. Микрорайонта пурӑнакан Татьяна Курникова бульвар питӗ меллӗ тет. Малашне микрорайонти ытти ҫитменлӗхсене те татса парасса шанать вӑл. Калӑпӑр, Гастелло урамӗ патне тӳртен ҫул ҫук. Шкулсемпе ача сачӗсем шӑпах унта вырнаҫнӑ. Тӑвай районӗнчи Мучар ялӗнче пурӑнакансене темиҫе ҫула яхӑн пӗве юрӑхсӑра тухни канӑҫ памасть. Ӑна тасатса йӗркене кӗртме ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Пысӑк тӗллеве пурнӑҫа кӗртме халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программи пулӑшать. Мучар ялӗнчи Октябрь урамӗнчи пӗве ҫывӑхне темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫынсем ҫеҫ мар, чӗр чунсемпе кайӑксем те пыман. Унти шыв пурне те кирлӗ-ха, анчах вӑл пылчӑкпа тулса ларнӑ, пӑтранчӑк. Ӑна 50 ҫула яхӑн тасатман, палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакан кинемейсем. Машинсемпе те туртаҫҫӗ, ҫунасемпе туртаҫҫӗ мунча кӗме, мунча хутма. Даже ҫав ҫынсем ҫине пӑхсассӑн ман уже куҫҫуль тухать. Хӑш-пӗр ҫынсен пурӑн та мӗне тарасасӑм, но пурӑн те мар. Кӳлӗ тасатма пуҫланине питӗ лайӑх ырлатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл кӳлӗ, шыв вӑл пурне те кирлӗ. Кӑҫал акӑ тинех пӗвене иккӗмӗш пурнӑҫ пачӗҫ тейӗн. Мучарсем халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программипе усӑ курса унти шыва тасатаҫҫӗ, тавралӑха хӑтлӑх кӗртесшӗн. Кӳле тасатма эпир хатӗрлерӗмӗр документсем. Вара ҫав документсемпе Министерство сельского хозяйствинче конкурсра участвовать турӑмӑр. Конкурс хыҫҫӑн эпир ҫак кӳлле тасата пуҫларӑмӑр. Пӗве тӗпӗнче темӗн чухлӗ каяш пуҫтарӑннӑ. Ҫак тасамарлӑха пӗтӗмпех хырса кӑлараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ халӑхсемпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ытларах вӗсем ыйтаҫ кӳлӗсе тасатасси пирки пӑшӑрханаҫ. Ҫавӑнпа та кӑҫал халӑх инициативипех ӗнтӗ икӗ поселенинче кӳлӗсем тасататпӑр. Ку тӗслӗхе курса ытти ялсем те ыйта пуҫларӗҫ. Тепӗр ҫула валли ӗнтӗ тата ытларах кӳлӗсем пулаҫ пирӗн. Пӗвене хӑтлӑх кӗртсен вӑл ӗлӗкхи евӗр таса та тӑрӑ пуласса кӗтеҫҫӗ мучарсем. Выльӑхсене шӑварма, пушартан сыхланма, ҫуллахи вӑхӑтра вара шыва кӗме, пулӑ тытма май пулӗ тесе шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Александр Атяков. Республикӑра пурӑнакансенчен 97 проценчӗ нихӑҫан та наркотик тутанса курман. Сиенлӗ йӑласемпе туслисен йышӗ вара 2% чакнӑ. Ку ыйтӑм кӑтартӑвӗ. Наркӑмӑш витӗмне чакарма тата мӗнле майсем пур кун пирки наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешме йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Шалти ӗҫсен министерствин управлени пуҫлӑхӗ Данис Шакуров пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре шурӑ вилӗмпе туслашнисен шучӗ ҫулталӑкра 23% ӳснӗ. 1350 ҫын тӗлӗшпе 15 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 95 килограмм пуҫа минретекен хутӑш туртса илнӗ. Наркотика ытларах чухне Мускав хулинчен, Санкт-Петербургран, Мускав облаҫӗнчен, Ленинград облаҫӗнчен илсе килме хӑтланаҫҫӗ. Соцсетьсем общество организацийӗ ирттернӗ ыйтӑм тӑрӑх халӑхӑн 97,4 проценчӗ нихӑҫан та наркотик тутанса курман. Наркӑмӑш сӗннисен шучӗ 6% чакнӑ. Пӗлтӗр наркотике хирӗҫ профилактика ӗҫӗсене ирттерме 2 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Муниципалитетсем ку ӗҫе пурнӑҫланӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗсӗр пуҫне унта ҫак кӑтарту 50%. Пандемие пула социаллӑ реабилитаци тата социаллӑ психологи тесчӗсене ирттереймен. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев профилактика тата шурӑ вилӗм авӑрне лекнисене сиплессипе ӗҫлекен коммерцисӗр организацисен тата яш-кӗрӗм хушшинче патриотлӑх туйӑмне саракан пӗрлешӳсен ӗҫӗ-хӗлне тата тимлӗрех пӑхмаллине, лайӑхлатмаллине каларӗ. Ҫамрӑксене пӗр-пӗринпе хутшӑнма сиенлӗ йӑларан сивӗтес тӗллевпе блогерсене явӑҫтармалла, TikTok-парк тата интернет-лапамсем йӗркелесен лайӑх пулӗччӗ терӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Кашни ачаллӑ ҫемье кӳмепе усӑ курать. Анчах та чылай чухне вӗсене хваттере лартма вырӑн ҫителӗксӗр. Хӑшӗ-пӗри пурлӑха подъездра хӑваркалать. Анчах та юлашки вӑхӑтра ачасен кӳмисем ҫуннӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен хӑрушсӑрлӑх йӗркипе килӗшӳллӗн подъездсенче спорт инвентарьне, кӳме таврашне упрама юрамасть. Ҫапах та, тен, саккуна пӗлменнипе, тен, хваттерте вырӑн ҫитменнипе кӳмесене ҫав-ҫавах подъездсенче хӑвараҫҫӗ. Паллах, кашниех тӗрӗс-тӗкел упранасса шанать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн Чӑваш Республикинче темиҫе хутчен те, виҫӗ хутчен лестница площадкисем ҫинче нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ача коляскисем ҫуннӑ тӗслӗхсем пур. Виҫӗ тӗслӗх ҫакӑн пекки. Паянхи кун енчен те ҫак пушарсем ҫинче чарӑнса тӑрас пулсассӑн Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ ҫак пушарсем тата Ҫӗрпӳ хулинче. Паянхи кун пушар мӗнрен тухни палӑртнӑ, вӗсене ирӗксӗр майпа ҫунтарса ярнӑ. Преступленине кам тунине ҫирӗплетес тӗллевпе следстви ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗнчен чылайӑшӗ вара ҫуртра урӑх ниҫта та вырӑн ҫуккине палӑртать. Теприсем лифт ҫуккипе хваттере ҫитиччен илсе хӑпартайманнине калаҫҫӗ. Ҫурчӗсем кив проектпа. Хайхи ҫын проектсенчен те унта специально вырӑнсем, коляска валли ҫавӑн пек вырӑнсем пур. Вот. Ну, хатӗрленӗ тунӑ. Ну, Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи проекта тунӑ та пирӗн пеккисем ҫуккӑ. Вот ман халь сакӑр ача хамӑн, вот, и икӗ инвалид. И приходится, мӗнле калас, площадка. Малтан эпир коляска пурччӗ ман, ну, пуҫтаран та хуран-ха ӗнтӗ. Вот, а унта тимӗр алӑк пирӗн икӗ квартир неудобно. Вот ҫынсене те хамӑра та вот и вара лестничный площадкӑра эпир хӑвараппӑр. Халь ман ӗнтӗ икӗ коляска тӑрать. Эпӗ коляскӑна подъездра хӑвармастӑп. Унта тем тӗрлӗ ҫын та ҫӳрет, кушаксем те ҫӳреҫҫӗ, хӑпарса кайма пултараҫҫӗ. Кашнин патне пырса калаймастӑн ӗнтӗ, ан хӑварӑр тесе, киле илсе кӗрӗр тесе. Хӑшӗсем хӑвараҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапах та синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Ҫуртран тухма чӑрмав пулмалла маррине аса илтереҫҫӗ. Кӑҫал санавиаципе усӑ курса ялсенчен Шупашкарти сыватмӑшсене 110 ҫынна илсе ҫитерме палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе 46 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Вертолет кам патне вӗҫет? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 2019-мӗш ҫултанпа йывӑр чирлисене, вӑл шутра инсульт, инфаркт пулнисене, васкавлӑ операци тумаллисене, чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва, аварие лекнисене сиплев учрежденийӗсене ҫитерме вертолетпа усӑ кураҫҫӗ. Паян ҫил вӑйлӑ пулнине пӑхмасӑр санавиаци Канашран 68 ҫулхи пациента Шупашкара ҫитерчӗ. Вӑл пуҫне амантнӑ. Канашри медицина центрне лекнӗ. Унти тухтӑрсем пулӑшу кӳнӗ пулсан та пациент хӑйне лайӑхрах туйма пуҫламан. Ҫавӑнпа та ӑна васкавлӑн Шупашкарти нейрохирурги уйрӑмне ҫитерме йышӑннӑ. Халӗ ун пурнӑҫӗшӗн республикӑри клиника сыватмӑшӗн тухтӑрӗсем кӗрешеҫҫӗ. Вертолет ӑшӗнче реанимобильри пекех оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та чирлӗ ҫынсене, йывӑр чирлӗ ҫынсене Шупашкара илсе килме вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу пама ӗлкӗрме йӑлтах пур. Пӗлтӗр вертолет лапамӗсене Шупашкарта тата Улатӑрта йӗркеленӗ пулсан, кӑҫал вӗсем Канашра тата Ҫӗмӗрлере вырӑн тупӗҫ. Вертолет 110 хутчен тӳпене хӑпармалла, анчах чирлисен шучӗ ытларах пулсан вӗсене пулӑшу кӗменнине пӗлтермест ку. Ҫак хисепе ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартӑва шута илсе палӑртаҫҫӗ. Шӑпах статистикӑна шута илсе ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче укҫа уйӑраҫҫӗ. Санавиацисӗр пуҫне чирлисене больницӑна васкавлӑ пулӑшу машинисемпе те илсе каяҫҫӗ. Куҫарма юраманнисем патне вара тухтӑрсем хӑйсем каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов. Ака уйӑхӗнче вӑя кӗрекен улшӑнусем аслӑ пӗлӳллӗ пулас тата автотранспортпа ҫӳреме ирӗк паракан документ илес текенсене пырса тивеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Абитуриентсене кӗтекен ҫӗнӗлӗх аслӑ шкула ҫул тытакансене ҫӑмӑллӑх кӳмелле. Раҫҫей ӑслӑлӑхпа аслӑ пӗлӳ министерстви вӗренме кӗмелли йӗркере улшӑнусем ҫирӗплетнӗ. Институт-университета килес текенсем хӑйсем темиҫе предмета суйласа илме пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, физикӑпа е информатикӑпа тытнӑ экзамен паллисене кӑтартма юрать. Аслӑ пӗлӳ илес текен ҫакна хӑй суйлать. Хӑш предметпа патшалӑх пӗрлӗх экзаменӗн результатне кӑтартассине абитуриент хӑй суйласа илет. Аслӑ вӗренӳ заведенине вӗренме кӗрес тесен халӗ документсене сахалтан иккӗ, чи нумаййи вара 10 специальноҫӗпе пама пулать. Малашне вузсем документсене электронлӑ формӑпа та йышӑнаҫҫӗ. Малтан кашни специальноҫпе конкурс ирттернӗ пулсан, малашне вара пӗрешкел темиҫе специальноҫпе пӗр конкурс ҫеҫ ирттерме ирӗк пур. Тепӗр ҫӗнӗлӗх транспорт хатӗрӗпе усӑ куракансене пырса тивет. Автомобильпе ҫӳреме ирӗк паракан хут илме малашне виҫӗ экзамен вырӑнне иккӗ ҫеҫ тытмалла. Экзаменра сӑнавҫӑсем пулма пултараҫҫӗ. Йӑнӑшсен йышӗнче те улшӑнусем пур. Малашне руль тытса пынӑ вӑхӑтра телефонпа усӑ курсан, паллӑ тунӑ хатӗре икӗ хутчен лектерсен, двигатель икӗ хутчен ӗҫлеме чарӑнсан экзамен тытайман тесе паллӑ лартаҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Малашне транспорт хатӗрне мӗнле тытса пынине яваплисем хула е ял урамӗсенче ҫул ҫинче ҫеҫ тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Ҫамрӑксене Чӑваш Республикин пӗрлӗхлӗ логотипне тума сӗннӗ. Пултарулӑх конкурсӗн пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ. Пӗтӗмӗшле тупӑшӑва 25 ӗҫ ҫитнӗ. Логотипра пирӗн республикӑн хӑйне евӗрлӗхне сӑнласа памалла пулнӑ. Логотипа ӑсталама чылай вӑхӑт тӑрӑшнӑ ҫамрӑксем. Республикӑн историне, илӗртӳллӗ вырӑнӗсене, паллӑ пулӑмсене тишкернине палӑртаҫҫӗ. Жюри пайташӗсем Виктория Иванова, Софья Бырдина, Екатерина Лапшина ӗҫӗсене палӑртнӑ. Вӗсем дипломсене тивӗҫнӗ. Кулленех вӗсем хӑйсен пултарулӑхне Шупашкарти кванториумра туптаҫҫӗ. Компьютер графикине пикесем аван чухлаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене ачасем тӗрлӗ программӑсемпе усӑ курса хатӗрлерӗҫ. Логотип вӑл хӑнасене пӗлтерӗшлӗ япала пулмалла. Мӗншӗн тесен хӑнасем Чӑваш Республикине килекенсем, вӗсем илемлӗ те хитре япала курасшӑн. Ҫак логотипра ачасем ҫак пӗлтерӗшлӗ самантсене усӑ курса хӑйсен ӗҫӗсене тума пултарчӗҫ. Екатерина Лапшина тӗслӗхрен ытларах симӗс тӗспе усӑ курма тӑрӑшнӑ. Пысӑк юман ҫулҫи – логотип никӗсӗ. Ҫакӑ пирӗн тӑрӑхри ҫутҫанталӑка сӑнласа парать, палӑртать автор. Варринче вара анне хӳтӗлевҫӗ палӑкӗ тата хӗвел паллисем. Ҫакӑ пирӗн тӑрӑхри ҫынсен ӑшӑлӑхне, тараватлӑхне палӑртать, тет ҫамрӑк. Малашне Екатерина компьютер графикине тата та анлӑрах тишкересшӗн, тӗрлӗ макет таврашӗсем ӑсталасшӑн. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.